Haleluya. Andithathe ithuba ndibulisa utata umongameli, ndibulisa utata abafundisi, ndibulisa utata abashumayeli, ndibulise umama bonke egameni likaYesu. Haleluya. Ngokuba ndinikeza itshansi uba ndigide. Haleluya, because ndikwazi ukugida. Haleluya. Khona mhlabelela bathi sekumfutshane bazalwane. Seku tamama seli yabusa abathunzi Wayeyisusa ngoba kutheni le ndumiso. Haleluya. Uthi ngenani indawo isekhona. Glory to God. Sengathi uyazi ukuthi indawo izophela. Yibani ningena. Glory to God. Haleluya. Uthi ngenani. Sengathi uthi abangcwele abangekho ngcwele kodwa ngenani. Nawe sikhona. Indawo isekhona. Nawe isekhona. Ngenani, ngenani. Ngenani, ngenani. Be cheerfully and enjoy life while you are young. Do what you want and find pleasure in what you see. But don't forget that God will judge you for everything you do. Hallelujah. Uthi bonwabele ubutsha bakho. But noma wonwabile, you must know one thing, ukuthi uhlobo owonwaba ngalo, God will judge you. Hallelujah. Asilazi loluphi uhlobo owonwaba ngalo, kodwa uyazi ukuthi noma uyonwaba, God will judge you. Hallelujah, hallelujah. Cela sivule koKumkani besibini, uchapter number 6. Cela ngifundele uverse number 5. Hallelujah. Uthi usonwabe unjalo ebutsheni bakho, haleluya, kodwa uyazi ukuthi uThixo uzokujaja. Glory to God. Ke ndahlalelwa into eyodwa. One time I was reading, ndisenza something efowunini yam, ndahlalelwa into ethi, "What's the difference between a sin?" Hallelujah, hallelujah. And a temptation. Hallelujah. Ndithe ma ndiyifunda le nto efowunini yam, iqale ithi i-explain the temptation. Sikwinkonzo yabantu abatsha. Hallelujah. Ithi i-temptation, it's whereby ulingwa. Hallelujah. Uyalingwa before you touch the sin. Glory to God. Ukwi-temptation awude wenze, kodwa ndahlalela into yethu ukuthi ekulingeni kwakho wenze ntoni? Glory to God. Yintoni ntomtsha okulingwa yiyo? Yintoni oye wayenza? Glory to God. Ithi isono, you touch it. Haleluya. Yonke lento iqala ekulingweni. Glory to Jesus. Emveni koko uyosibamba isono. Glory to Jesus. Ngoba once walingwa, you need to go kwi-counseling. Haleluya. Uyovuma ukuthi there is something elinga umphefumulo wami. Uyozihlambulula. Uthe xa thetha ubhuti, uthi purify yourself. Haleluya. Lento idinga ukuthi xa ungumntomtsha uzihlambulule. Haleluya. Ungamkhonzi uThixo ngokumqhela. Ewe, siyaniva niyahlabelela, ewe, siyaniva niyashumayela, but when ulingwa wenza njani? Cela nimfundele, bazalwane, verse number 5 egameni likaJesu. Chapter 6 verse number 5 egameni likaJesu. Ukumkani besibini chapter 6 verse 5. Kwathi omnye ewisa umqadi, intsimbi yeyela emanzini. Wakhala wathi, "Yho, Nkosi yam, ibibolekiwe." Wathi umfo wakaThixo, "Iwephi na?" Wambonisa loo ndawo. Cela Wanqumla. lapho sisi. Uthi wathi umfo kaThixo, "Iwephi na?" Haleluya. Lithi iBhayibhile babegawula, lophuka izembe. Wakhala wathi, "Yo, bendilibolekile." Glory to God. Uthi umfo kaThixo, "Iwephi na?" Haleluya. Lithi iBhayibhile wayikhomba lapho iwe khona. Haleluya. Malibonke igama leNkosi. Uthi bendiyibolekile. Haleluya. Ukhala ngesikhalo esokuthi ndiyibolekile. Haleluya. Leli zembe bendigawula ngalo ibingasilona lam. Ibibolekile. Glory to God. Now elizembe ngoku liwile. Hallelujah. Uthi umfo kaThixo liwephi? Glory to Jesus. Sidinga bazalwane abantu abatsha abazoyazi lento bahamba nayo. Glory to Jesus. Sidinga abantu abatsha abazokhala abathi akusahambeki. Glory to Jesus. Sidinga abantu abatsha abazothetha ukuthi kwenzekala ntoni ngoba songamele ngabantu abatsha abamkhonza uThixo benganyanisekanga. Glory to God. Abamkhonza uThixo bengamoyiki. Malibongwe igama leNkosi. Uthi umbuzo umzalwane ukuthi mzalwane kwenzekani athi akwenzeki into. Haleluya. Kodwa sidinga abantu abatsha baze bebanamandla bathi ukuthi ukuze bathi voice out le nto isenhliziyweni yabo noma le nto yenzekala kubo ukuthi bendiyibolekile now amandla wayo andiseva. Hayi abantu abatsha abazofika bayifostele le nto ibe ngathi yenzeka ibe ingenzeki. Ngoba one day sawuhlangana nawe usezithaveni ubu-acta as if ngathi kuyenzeka kube kungenzeki. Glory to God. Sithi ngabantu abatsha abazothi iwile. Glory to God. Sithi ngabantu abatsha abazothi andisathandazi, andisafasti, andisawuvuthixo. Hayi abantu abazonzi ngathi kuyahambeka kube kungahambeki. Glory to God. Kuthiwa siyacela worship team just because uyazazi kuyahlabelela, uyahlabelela uhlutha isono. Haleluya. Uyahlabelela uluka ivumba lesono. Sidinga abantu abatsha abazothetha abazothi yho bendiyibolekile iwile. Haleluya. Hayi abantu abazo-acta benze ngathi kuyenzeka kube kungenzeki. Sizawudibana nani nisenza i-baby shower ningashatanga. Glory to God. Sizawudibana nani nijayive ezithaveni because anithethanga le nto inibethayo. Bentwana ngumntomtsha. Hallelujah. And abasunganithethisa abafana. Wena after ugoba inhliziyo izawuwa. Haleluya. Izawuwa inhliziyo yakho ikukhohlise. Athi uke wathetha ubhuti apha nge-exchanges of numbers ngabantu abatsha. U-exchange inamba yakho nomntu nincokole nitshate apha kuWhatsApp. Haleluya. Haleluya. Athi umfana ezotshata. Ubrata osindisweyo noThixo ogcwele eqhuba uThixo athi ndizakutshata tshata online athi betshata ibrada ulimali because ukokose umkundlwane uthe ukhonza wena ukusithi nangu umyeni wam iwile bendibolekile iwephi. Niyathanda ukukhomba enhloko ibisenyaweni bantu abatsha kanti umntu angayazi ukuthi ulimaza yena ayikhombe enhloko ibilapha phansi konyawo angayithethi inyani sele kholwa uqhubeka utshate utshate online abuwise ubrother uphele bhuma ungasahlabeleli ungasathandazi ugqibele kwakusenzeka thina siyakuva. Moya wokuzenzisa. Haleluya. Siyakuva thina emoyeni because ayikho into ethwala ibandla njenge-worship. Once i-worshipers zingahlambuluki ibandla lifile. Worshipers. Ngoba uyaziwa unevesi emnandi nonoze uthetha xa iwile awuzuthetha xa lophukile izembe lakho ubetha ngomphini nesibindi songuhamba ubetha ngomphini bantu abasha kuyakhonfeswa not that sidinga iindaba zenu ukuziva. We need to pray for you bazalwane kuzokwazi ukuthi kuhambeke endleleni. Ungasibambi isono. The minute ulingwa, go and confess. Nizolingwa ekhazulwini, nizolingwa, nizawuthethiswa ngemitshato apha, nizawulingwa. Fumaniseka oobrother bayasihlambulula, bayi mfundisi, ndilingekile ngosister othile, usister othile umqwemile, umgodlile, uyafa iwephi. Ndibana abantu abatsha xa kuthiwa hayi bayakhubeka ngoba banesisono basifihlayo. Uhayi abamfuni abantu abatsha ngenxa babaxonya izono. Nizolingwa, but ekulingeni kwenu you need to go kwi-counseling, iyokwakhiwa. Haleluya! Uba nithethi ukuthi konakele, nizawufela endleleni. Kuthetha ihistory ngani niphila. Silwanga bazalwane, silungiselela indlela yekhaya ezulwini. Haleluya, haleluya! Iwile thumprofethi iwephi? Wawuthandaza mntomtsha futhi uzive uthandaza ujuluke umvuthixo apha, but akusenzeki. Sizofuna ukuthi iwephi, iwephi bantu abatsha. Kuthi cwaka enkonzweni kungabikho moya engcwele ngoba abantwana bankonyile ngamatakaniwani lasemveni kwakho. Sikhalasile lesi ntomtsha khange ngawukholwa hlambulukanga nizolile, kodwa kulingeni kwenu nina nenze ntoni? Haleluya! Asilwanga bazalwane, thule ekhaya. Haleluya! Uthi yho, bendiyibolekile. Haleluya! Kudingeka abantu abatsha bazokhala bathi bendiyibolekile, akusahambeki, akusenzeki. Haleluya! Akho nto yenzekalayo. I try to force this but akwenzeki. Ikhona into esentliziyweni yonakeleyo. Haleluya! Uthe kakubuzwa ndithi hayi, nditsho ubani usindisiweyo? Usindisiwe bantu abatsha, apho kukhona mabekhona umzimba. Uthe thetha apho uthetha uthi emsebenzini mawazi ukuthi oyena nto esingakhangelayo nangubani. Haleluya! Sequmbile nina, senzoniyeka. Haleluya, haleluya, haleluya! Uthi uDavide xa thetha, ndixovule kunene, ndihlambe ukuze ndihlambuluke, ndihlambe ndibe mhlophe njengehisophe. UDavide udinga ukuhlanjululwa lizwi likaThixo. Bangaphi abantu each and every day ulana uthi, Nkosi, ndihlambe ukuze ndihlambuluke? Haleluya! Bangaphi abantu abatsha abaye bazimise phambi koThixo xa bezolala bathi, ewe Nkosi, andenzanga kakuhle imini yonke, ndihlambe? Khanse nilale nje, inkosi uzolibona. Haleluya, haleluya! Sengathi niqumbile nje, sakhe indlela yekhaya ezulwini. Uba sizoniyeka singanixeleli ezi zinto, nizolimala. Kubuhlungu ukuthethwa ihistory ngomntu esaphila, kuthe wayenje, wayengekho nje. Bantu abatsha, xa iphuncukile umphini wezembe, bakhona mama befundisi benu. Haleluya! Ukuyothi voice out le nto isentliziyweni. Glory to God! Uba usathane uyaphazamisa ingqondo yakho.